Minä olen Kaisa, tere tulemast minu kanalile või tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on mul teile video, mida väga paljud teist on juba pikalt oodanud. Nimelt hakkan ma siis testima SheGlammi meiki. Ja nagu ma juba mainisin, siis jah, väga mitmed teist on mul juba pikema aja vältel kirjutanud, et kas ma testin millalgi, kas tuleb selline video, siin see nüüd on. Ma ei tea ausalt öeldes, miks ma sellega nii kaua on läinud, aga siin me nüüd oleme. Ja enne kui alustame, tahtsin veel öelda, et ma olen teadlik, et Shein ja SheGlam siis käib nagu Sheini alla, Shein on siis kiirmoe brand ja SheGlam siis nende all olev meigi brand, et nad on väga palju diskussiooni tekitanud, väga selline vastuoluline, vastukajaline, mis see controversial eesti keeles ongi, igal juhul controversial brand. Et jah, ühest küljest on ju väga tore, et on selline koht, kust pea iga üks saab endale soodsa raha eest tellida siis riideid või meiki, olenemata nende siis rahalisest seisust, et kõigil ei ole võimalik toetada sustainable brände, aga teisest küljest nad teevad kindlasti keskkonnale väga palju kahju ja mina kutsun teid kõiki üles formuleerima enda arvamust, ükskõik mis teemal olgu see siis siin praegu Shein, SheGlam või üleüldse elus, et ma ei taha kunagi, et keegi võtaks, et Kaisa ütles siis nii on, ehk siis ma julgustan jah kõiki tegema enda uurimistööd selle brändi kallal ja vaadata, kas sa saad toetada seda brändi või pigem mitte. Et lõpude lõpuks kõik teevad oma valikud ja jah. SheGlammi kohta veel üritasin uurida, kus enamus meigi tooted on toodetud. Ei leidnud. Täpselt neil ei ole nagu selgelt kuskil öeldud. Eks enamus, ma usun, on Hiinas toodetud. Nagu ka paljudel teistel soodsatel meigi brändidel on enamus tooted Hiinas toodetud. Et selles suhtes see ei ole nagu meigi suhtes midagi uut. Ja ma otseselt nagu ei karda Hiinas toodetud meiki, et noh, ma olen kasutanud aastaid NYX Cosmeticsi tooteid näiteks, millest paljud on Hiinas tehtud ja mingi Wet n Wild ja neid brände on kindlasti veel ja veel ja veel, et endiselt väga palju meiki toodetakse Hiinas. Nii, aga nüüd ma arvan, et saame liikuda video juurde. Ma siis tellisin tõesti pea igast kategooriast midagi, nii et me saame nagu terve näo teha SheGlammi toodetega. Alustame siis primerist. Veel, mis ma tahtsin ära mainida, on see, et mina tellisin Sheini lehelt, aga neil on ka SheGlammi leht, aga seal otseselt minu arust mingit vahet ei ole, et kust sul endal mugavam on. Ja tellisin kaks primerit, ma isegi ei mäletanud, et ma olin kaks tükki tellinud. Ma tunnen, et ma olen see algusesse nii palju asju öelda, aga nagu siis mul läheb kogu aeg meelest ära, et ma tahtsin midagi veel öelda. Seda ka, et need on siis väga, väga soodsad meigi tooted ja sellepärast paljud on ka nendest huvitatud, et ei ole võibolla meeletult palju raha, et kuskile ilutoote alla panna, siis SheGlam tundub selles suhtes nagu hea brand, et soodsad tooted on neil tõesti. Ekraanile tulevad hinnad ka ja toote nimetused, aga kui ma pean niimoodi nagu umbkaudselt ütlema, et kõik need tooted olid vahemikus euro kuni võibolla 6, võibolla 7 eurot oli maksimum, mis oli siis jumestuskreem. Ma loodan, et ma ei pane pange. Igal juhul. Kaks primerit ja nüüd mõndasid tooteid nendest ma olen proovinud ikkagi, kuigi enamus ma jätsin nagu siia videosse, et oleks selline esmamuljed. Aga siis mingitega ma lihtsalt tundsin, et nagu ma ei jaksa ära oodata, sest need on mul mõnda aega seisnud, mul lihtsalt ei ole olnud aega, et seda videot teha. Mis ma veel pean ütlema, et pakendus on neil nagu väga kena, eriti vaadates neid hindu, et mul on küll enamus asjad veel nagu papp pakendites, aga väga ühtne stiil, nagu tundub selline läbimõeldud ja nagu kõik näeb sõike neutraalne ja kena välja. Kasutan Love Dive, sõikest gel primerit ja kohe räägin, miks ma seda teist ei kasuta. No vaadake seda. Ma ei tea, see näeb sõike välja, et ma tahaks seda süüa, see on nagu mingi, ma ei tea, gelato. Igal juhul olen ma neid mõlemaid primereid proovinud.
sest primeriga on nagu nii see, et ma mõtlesin, et võibolla on parem, kui ma olen isegi ennem proovinud, et ma oskaks nagu rohkem öelda midagi nende kohta. Ja no, ja selles suhtes ma oskan öelda, et see Love Dive on siuke mõnus nagu keeljas, hästi niisutav. Tal ei ole mingit erilist lõhna. Ta ei jää nagu väga kleepub. Ma alguses mõtlesin, et äkki ta on nagu selline, et ta jääb rohkem nagu kleepub nahal. Aga ei jää. Lihtsalt ta annab siukse niisutatud naturaalse glow. Ja miks ma ei kasuta siis nende Birthday Skin Primerit? See on üks kõige õudsama tekstuuriga primerit, mida ma olen elus kasutanud. Pakendus näeb siis selline välja. Ma ei tea, nagu miks see... Oh, oh my god, nüüd seda tuli siit nii palju välja. No! Esiteks minu arust see haisab. Minu... Ma ei tea, tal on siuke... Ah, kõik on koos nüüd sellega. Tal on siuke tööstuslik lõhn. Issa, ma pean käsi pesema minu... See on üks rõvedamaid asju, kui meegi toot lähevad käe peale. Igal juhul, mis ma tahtsin öelda? See on nagu liim. Ja see jätab nagu naha heledaks. See on lihtsalt nagu nii rõve seal naha peal. Ja mul nägu on nagu siuke sticky kleepuv. Et seda ma ei soovita. See ei tahtnud isegi pestes eriti maha tulla. Mul on nagu nii rõve, kui ma mõtlen sellele. Ja ta on nagu tõesti liim igatpidi. Igal juhul, nüüd me saame liikuda jumestuskreemi juurde. Võtsin kaks tooni, sest et ma ei saanud aru, kui mulle võiks sobida. Selline on siis see pakendus. Ja... What? See on veel mingi pouchikese sees, sõike sametine. Ja siis selline matt klaas pakend. Võtsin siis toonid Butterscotch ja Sand. Ega mul see Fake Tan praegu väga tugev ei ole, nii et kes teab, võibolla on mõlemad tumedad mu jaoks. Aga küll me siis tegeleme sellega. No okei. Niimoodi vaadates suht raske aru saada, aga mulle tundub, et see Sand on natuke heledam. Aga jah, ma olen väga üllatunud selles pakenduses, nagu siin on isegi mingi metall cap. Ja kõik, et selle hinna eest nagu väga kena. Väga oranž, kollane oranž tundub see toon. Ühest pumbatäest sain siis peaaegu pool nagu kaetud. Ja ma ei tea, kas ma ütlesin neil, vist on mitu imestuskreemi, aga ma valisin siis selle Hydrating. Jumeka, sest et üldiselt mulle meeldib pigem siuke niisutatud look. Ja katvuse kohta ma ei tea, mida nad ütlesid, aga see tundub nagu päris korraliku katvusega jumestuskreem. Ta on natuke, see alatoon kuidagi on natukene vale. Ja võibolla ta võiks olla nagu tooni võrra heledam isegi. Aga ma arvan, konsiileriga me saame selle nagu ära ühtlustatud. Aga jah, see Sand on nagu kindlasti väga siin oranžikas, kollakas. Praegu ma ütleks, et see on nagu okei, aga ta ei ole kindlasti kõige parem jumekas, mis ma kasutanud olen ja ma ei ole nagu kuidagi wowd. Natuke mul on siuke tunne, et ta nagu toob tekstuuri esile. Aga no vaatame, kuidas kõikide teiste toodetega koos on. Siis on mul nende Full Coverage Concealer. Ütleb, et 12 tundi peaks püsima. Võtsin toonis linen. Selline. Nüüd ma vaatan, et ta on ikka väga hele. Aga no, samas. See on nagu valge siin jumeka kõrval. Samas mul muidugi ongi vaja heledamat praegu. Üsna paksu konsistentsiga tundub esmamuljel. Ja võibolla natuke hele, aga seal oli mingid toonid olid vist otsas. Et ma valisin selle, mis ma sain. Ja ma kannan teda siis silma lau peale ka juba nagu nii-öelda lauvärvi primerina. Tavaliselt ma kasutan konsiilerit. Kuigi neil oli ka eraldi lauvärvi primer müügil, aga
aga ma mõtlesin, et kuna ma tavaliselt kasutan concealerit, et siis ma proovin sellega ka. Okei, okay, ma näen veits crazy praegu välja, sest et see on tõesti võrreldes selle jumekaga nii hela. Et ma proovin veits ühtlustada. Ja ma loen praegu, mis siin paki peal kirjas on, ta siis ei tohiks kortsukestesse koguneda. Ja kuigi siin peal oli kirjas full coverage, siis siin külje peal on, et ta on medium to full coverage. Ehk siis, et teda saab nagu üles ehitada, aga mulle tundub, et sellest ühest kihist mulle täiesti piisas, et katvuse mõttes väga hea. Lihtsalt tõesti see linen toon on siis väga hele ja minule võibolla natuke liiga hele. Aga ma loodan siiski, et me saame seda kõike veel puudrite ja kõige muuga päästa. Nüüd, jällegi, kuna sellest tellimise hetkest on nii palju möödas, siis ma ei mäletanud, et ma tellisin kaks kontuuritooni, muidu see She Glammi kontuur wand on siis väga viral TikTokis olnud ja minu arust ka YouTubis. Aga mulle tundub, et ma olen valinud nagu ühe jahedama tooni ja ühe soojama tooni. Ehk siis võtame nad välja ja vaatame, miksed need toonid tunduvad. Nii, Golden Sun tundub selline soojam, mitte liiga tume. Soft Tan tundub väga jahe toon olevat, ehk siis sihuke kontuurikas. Ma panen siis selle Soft Tanni siia põskedele ja siis vaatan, kas ma lisan ka põskedele seda soojamat tooni või panen ainult siia üles soojamat, sest ma olen harjunud, et ma nagu mu kreemkontuurid üldiselt ongi sihuksed nagu vahepealse tooniga või pigem soojama tooniga, et ma saangi nendega nagu bronsida ka. Tavaliselt ei pane kunagi otsa nahale, aga kuna see on nii vedel, siis ma panen praegu, oi, see on nagu hall täitsa. Ei tea, vaatame. Noh, selles suhtes ma tean, et nagu kontuuritoonid üldiselt ongi nagu jaheda alatooniga, et anda seda varjuefekti. Okei. Okay. Ei olegi nii hull, ma lihtsalt algus vaatasin, et see on nagu täitsa hall. Ja õnneks ta hajus väga kergesti niimoodi ka ära, kui ma panin otsa nahale. Ja tüüliselt mulle meeldib pigem nagu pintsli peale toodet võtta ja siis selle pintsliga kanda naha peale. Aga jah, nagu hajuvuse poolest küll väga, väga ilusti hajub kohe. Ma teen nina kontuuri ka selle sama tooniga. Ja siis otsa ette, nagu ma ütlesin, panen teist tooni. Aga võt nüüd nina kontuuri jaoks ma võtan küll siit pintsli peale seda toodet. Ja minu nina kontuur on, näeb siis välja lihtsalt selline, et ma teen ringikese siia nina otsa. Hiljuti TikTokis jagasin ka seda nippi, mis muidugi kõigile ei pruugi sobida. Aga minul see toimib kõige paremini. Ja siis huulekontuuri teen siis ka sellega. Ja mulle meeldib, see ei ole nagu liiga tume toon, et see kindlasti sobib ka minu nahast heledamale nahale. Et siuke hea heledama kompleksioni kontuur, mida tihti peale kus juures ei ole üldse nii kerge leida. Okei, huulekontuurina mulle meeldib pigem ilmselt midagi soojamat, ehk siis ma teen selle teisega üle. Nii, nüüd siis võtan selle Golden Sunni tooni. Võibolla natuke liiga hele minu jaoks. Ei, väga ilus tegelikult. Issand, kui ilusti see hajub. Lust on selle blendimine lausa. Wow! Võt sellest ma olen küll praegu täitsa hämmingus kohe. Aga jah, selle jumeka kohta võitlen praegu nii palju, et ta toob kõik väiksed näokarvakesed esile ja poorid mulle tundub ka. Nii et selles suhtes võibolla mitte nagu kõige parem. Nüüd liigume järgmise väga populaarse toote juurde, milleks on siis nende kreem põsepuna. Ja kaks tooni on mul jällegi Love Cake ja Petal Talk.
Nagu te näete, siis see on siukene hästi tugev beebiroosa ja see teine on siuke neutraalsem. See eriti hele beebiroosa võib-olla on natuke liiga hele mu jaoks, et ta kaob siia ära, kuigi ta on väga nunnu toon. See jäi siis praegu selline ja ma panen teisele poole teist, natuke paljuks läks võibolla. Et see on siuke neutraalsem roosa, ikkagi nagu väga roosa, aga jah, lihtsalt neutraalsem. No issan, see hajub ise enesest põhimõtteliselt, ma ei pea mitte midagi tegemagi. No see toon lihtsalt jah, sobib mulle hetkel paremini, et see baby roosa sobib ilmselt natuke heledamale nahale rohkem. Nüüd ma panen siia teisele poole ka seda tumedamat. Vau, no see kreemkontuur ja põsepuna on küll midagi, mida ma võiks nagu täiesti igapäevaselt kasutada, sest see lihtsalt on nii kerge hajutada. Ja väga ilusa pigmendiga, väga ilus nagu. Ma näen natuke nagu kloun välja praegu, sest et siis ilmaalune on nii hele ja ülejäänud nagu nii tume. See concealer on vahepeal ikkagi päris korralikult kortsukestesse kogunenud. Siit silma lau pealt on ka väga hästi alati näha seda, et millised concealerid rohkem kogunevad sinna ja millised vähem. Ma vaatan praegu, et ma ei ole puudrit võtnud, mis on üllatav, aga samas mul on nagu väga selgelt välja kujunenud puudrid, mis mulle meeldivad nagu nii. Nii et säästudes mul ei ole nagu väga kahju. Ehk siis ma kasutan kiiresti Colourpopi seda loose puudrit silma all ja Huda Beauty Glowish puudrit ülejäänud näol. No nii, puudrid on pandud. Puudriga veel enam ma ütlen, et see jumekas. No, see ei ole my cup of tea. Et siit ka nagu ta tõi mul kuidagi need väiksed udu karvakesed välja. Aga nüüd on meil siin bronzer, mis on kui huvitav siukse reliefse munaga. Valisin tooni Midsummer, tundub kena toon. Nüüd bronzeritega kunagi ei tea, kui pigmenteeritud nad on. Pigem võtan vähem. Pigem on pigmenti ja ma nagu väga palju ei taha panna, sest et meil juba kontuur on ka siin all. Et siis ma tunnen, et nagu väga palju pole vaja. Kena! Ilus toon, üsna tugeva pigmentiga ja siukse mati lõptulemusega siis. Highlighter. Üldse ei mäleta selle valimist. Samasuguse pakendusega nagu see bronzer, et siin on see munake. See on Cosmic Stream toonis. Selle tundub lilla sheen. See mulle ei meeldi. Okei, niimoodi ma ei näe nagu lillat. Mis on väga hea. Sest et ma ei taha lillat. Ta on väga kuiva tekstuuriga ja see toon on jah tegelikult väga hele. Ilmselt mulle sobiks paremini mingisugune rohkem kuldsema alatooniga, et ta on väga siuke jaheda alatooniga. Aga kena, samas ei midagi väga erilist. Kulmudele võtsin kulmupliiatsi, ma ei ole väga mu kulmupliiatsid kasutanud. Kui te teate, mul on mingi täiesti oma rutiin kulmudega, aga ma mõtlesin, et ma annan võimaluse ikkagi nendele toodetele ka. Nii, mis siin on? See on kahepoolne. Aa, oh my god, sellepärast ma võtsingi selle. Sest siin on nagu vildika pool ka, mida ma igapäevaselt muidu kasutan ja mulle väga meeldib. Ja siis siin on see tavaline, siuke hästi peenikene kulmupliiats. Ja see vildikas ka on üsna palju lubav. Et nagu tundub siukse peenikese otsaga ja toon taup. Ma proovin seda vildikat siis kohe. Toimib, aga see tundub mulle väga okei, mitte väga, aga nagu veid siukse soojama alatooniga vist. Okei. No ta ei ületa minu jaoks seda Nixi oma, ta ei ole ikkagi päris nagu nii täpne.
kuigi see tundub mulle väga peenike, aga kuidagi natuke paksemad juhanad teeb ikkagi kui see Nixi oma. Ja ta on kindlasti soojem kui see Nixi oma, kuigi taup peaks üldiselt olema siuke jaheda alatooniga, aga ta on natukene ja siuke punaka alatooniga mulle tundub. Okei. Selles suhtes ma olen enam-vähem rahul. Ma ei hakkagi vist seda poolt proovima, sest ma nagu nii igapäevaselt ei kasuta ja nagu praegu ma täitsin suht ära. Ja võtsin nende läbipaistva kulmukeeliga. Ma ootasin, et sellel oleks nagu, kuidas öelda, nagu harjas, nagu pehme harjas, aga see on nagu plastmass hari. Selles suhtes, et sellega on päris mõnus kulmudest läbi kammida. Ta on väga vedela konsistentsiga. Nii et vaatame, kas ta kuivab ilusti ära ka, sest näiteks selle Nixi Brow Glue'ga mul on see kogemus, et ta ei kuiva päris ära mul. Ja see mulle väga ei meeldi, sest siis ta ei hoia ka mu kulme paigal. Ma tean, et selle Brow Glue'ga lihtsalt nagu tegelikult ongi teissugune tehnika. Sa pead ta nagu täiesti ja selle kulmu tõmbama vastu oma nahka ja siis ta hoiab. Aga kuna mulle see väga ei meeldi, siis ja mina olen harjunud sellega, et ma lihtsalt nagu kammin nii-öelda läbi nendest ja ei suru neid vastu nahka, siis sellepärast ta mulle ei toimi. Ja sõnaga, nüüd on huvitav näha, et kas see kuivab siin ära või kas see on samamoodi nagu rohkem selline brow glue. Nüüd väga põneva osa juurde, milleks on silmameik. Tellisin sellise Smart Cookie paletti. Selline välja. Ruuni ma kõige rohkem alati kasutan. Okei, nüüd tuleb meelde. Ma valisin täitsa matti paletti, sest et ma viimasel ajal kasutan rohkem matte ja mulle meeldib, kui sädelus on nagu väga midagi erilist ja tavaliselt nendes palettides. Okei, Colourpop on erand, aga üldiselt tihti peale ei ole sellistes palettides nagu erilisi sädelusi. Ehk siis ma nagu pigem valin, et ma võtan matti paletti ja sinna juurde sädaluse, mida ma ka tegin, sest meil on sellised vedelad sädelad mida? Vedelad sädelad lauvärvid sädelevad. Ja et need pärast lisame juurde. Aga ma vaatan, et väga okei, siin on ka jahedamad tooni, mis on väga hea, kui ühes paletis on nii soojad kui jahedad. Ma natuke isegi tahaks rohkem jahedaid toone, et siin on nagu kogu see keskmine rida ja ülemine rida on kõik väga soe ja isegi ka oranžikas. Mis tegelikult sinistele silmadele sobib, aga lihtsalt mulle vahepeal meeldib nagu jahedaid toone ka kasutada. Ma võtan selle Humble Crumble tooni siit, ka oranžikas esimesena. Fluffy pintsli peale. Nüüd need laud peab kindlasti üle käima. Väga ilusti hajub uuesti välja, et ei ole ära kuivanud see concealer seal täiesti. Ja kannan siis kõigepealt koopajoon alla seda tooni. Ma ei julgen kohe liiga palju võtta. Suht pigmenteeritud on. Natuke liiga kollakas mu jaoks. Ma võtan sealt kõrvalt mitte nii kollakat tooni. Okei, see on ka suht kollakas. Okei, ma võtan kõige jahedama tooni, mis siin on, Bite Me. Ja siis ma võtan sooja pruuni, Brown Sugar. Kõnnan teda välisnurka. Okei. Täitsa kena. Okei, ma võtan natuke tumedamat veel. Love Chip. Kõnnan alumisele rüpsupiirile ka. Siis, enne kui ma teen tumedama lauvärviga, mis on siin, teen lainerijoone, siis enne seda ma panen siit mingit sädalust. Väga ilusad näevad välja need. Siin on kolm tooni. Ja mina tahan seda keskmist Rose Goldi. Panen siis otsa lau peale. Kõigepealt ma ei tea, kas ma oleks pidanud näpuga hajutama.
ja ma natuke hajutan näpuga. Suht kena. Aga võibolla ma ootasin natuke veel rohkem siukest vaud. Okei. Juurde ei saa väga hästi panna, siis ta hakkab juba eelmist kihti ära võtma. Võibolla pean ootama, kuni ta kuivab rohkem. Ma teen... Teeme koos veel laineri ja siis ma teen teise silma sama kaugele. Ja võtame siis seda Devil's Food tooni. Väikesele angled pinsline ja teeme pisikese laineri. Okei, selle sedarusega me peame midagi veel välja mõtlema, sest et see kindlasti ei olnud hea mõte, seda otsa niimoodi silmal panna, võibolla seda läks liiga palju ja ta kuidagi ei kuiva praegu ilusti sinna ära. Ma ei tea, kas kaamerast on aru saada. Aga ma teen teise silma ära ja siis vaatame, mis me teeme. Sellest sädalusest ei ole eriti midagi olles siin pool. Nii et ma ei tea, kuidas seda täpselt kasutama peab. Nii et ta sinna jääks ja ära kuivaks. Ma panen näpu peale. Ja kannan laule. Ja nagu... Ma ei tea, kas te näete, aga siin nagu see koht, kus silm liigub, ehk siis see kortsuu või silmakoopa koht, sealt on täiesti ära kulunud see sädelus üldse. Ehk siis jah, see ei ole see, mis me tahame. Okei, praegu nagu siia näpuga pannes ta jäi ja ta kuivab palju kiiremini, ma tunnen seda silma peal, aga ta jäi väga õrnalt ka sinna. Ja ma panen teise kihi. Ja nüüd see näpp võttis seda esimest kihti maha sealt, sest ta tuleb kaasa lihtsalt. Ehk siis pigem keeruline tooda, mida kasutada. Võibolla sellega saabki siukese, kui sa isegi võibolla ei tee silmameiki, tahad lihtsalt väikest siukest glimmerit seal silma peal, võibolla siis paned selle, kuigi nagu selle jaoks on ka paremaid tooteid. Nüüd toode, mida ma Sheglamist ei võtnud, oli ripsmedus, sest et mul on lihtsalt nii palju häid ripsmedusse ja ma ei näinud seal lihtsalt põhjust, et nagu ripsmedusse sa saad küll hea hinnaga ka Eestist ja kui mulle meeldikski see Sheglami oma, siis noh, ma ei näe seda, et ma lihtsalt nagu jääkski seda sealt tellima endale kogu aeg, et pigem ma jään enda Maybellini ripsmedusse juurde. Ma mõtlesin muidu kunstripsnad ka lisada. Sheglam ja Shein mõlemad müüvad väga palju erinevaid kunstripsmeid. Ma olen seal kindlasti kunagi ka tellinud, praegu mul siin ei ole. Ma mõtlesin, et ma ikkagi lisan mingisugused, mis mul endal on, aga ma praegu vaatan seda ja ma mõtlen, et ma ei tea, kuidagi ilus on juba niimoodi, nii et ma ei fiiligi neid ripsmeid. Siis mis mul veel on? Mul on Freckle Pen. Ja seda ma ka pidin juba proovima. Tan toonis, ma ei mäleta, ma arvan, seal oli erinevaid toone. Siukse otsaga. Ja nii palju, kui ma seda kasutasin, siis ta ongi siukene, et alguses jääb väga tume. Siis käid näpuga lihtsalt üle ja siis su näpp võtab selle sama nagu need täpid enda peale ja sa saad neid nagu veel ümberringi patsutada. Ma loodan, et see oli aru saada, mis ma just ütlesin. Minu arust toon on sellel päris hea. Et on küll nagu selline freklite moodi. Ja õnneks nagu ta ei kuiva nagu liiga kiiresti. Mis on sellest juhtes hea, et kui lähebki mingi liiga suur lärakas kuskile. Et siis saad nagu näpuga üle käia ja... Või kasvõi beauty blenderiga näiteks. Ma arvan, et praegu piisab nendest. Siis ma võtsin huulepliiatsi. No ei tea, kas ma tõesti valisingi siukse väga tume punakas pruuni tooni. Ma tahaks öelda, et ei, aga ma arvan, et juba ma siis valisin. Mulle muidu nagu meeldivad siuksed õrnalt roosakad alatooniga nudid. Siis ma juba vaatasin, et issand. Kas ma ei võtnudki huuletoodet, aga midagi siin on. Pout Perfect Shine Lip Plumper. Toonis Pink Flamingo. Okei, mingi selline asi.
No vaatame, kas need toonid üldse klappivad oma vahel. Aga kreemine, ilusti glaidib huule peal. Nii, ja see on siis üks nendest klikitavatest. Mulle meeldib, kui shiny see on. Ma ei osanud oodata seda. Ja toon on väga ilus. Okei, lõpuks ma sain tegelikult väga ilusa huuletooni. Sellise, mida ma nagu kannakski. Ja setting sprayd mul ei ole ja ma ei tea, kas neil on üldse setting sprayd. Ma nagu ei mäleta, et ma oleks näinud, aga võibolla ma ka ei otsinud. Ehk siis, kui ma nüüd lühidalt võtan kokku, siis jumekas ei meeldinud pigem. Concealer täitsa hea. Kasutan veel. Primer, see mis ma kasutasin. See mulle meeldib ka, seda kasutan edasi. Ja kõige meeldejäävamad on kindlasti kreempõsepuna ja kreemkontuur. Need on nagu tõesti siit vau. Kui sa midagi sealt tahad üldse endale tellida, siis ma kindlalt soovitaks neid. Et nii kerge hajuvus, nii ilusad toonid, päris hea toonivalik. Et need olid kindlasti nagu kõige meeldejäävamad siit. Lauveri palett selles suhtes, et on nii soodne, siis selle kohta ka nagu soovitan kindlasti. Ja ülejäänu ei olnud nagu midagi väga vaud. Ja kindlasti üks suurimaid pettumuse valmistajaid olid siis need glitter eyeshadowd. Et neid ei soovita. Aga ma mõtlen, et kõik, mis mul endal kasutusse ikkagi ei lähe, ma panen ringlusesse tagasi, ehk siis ma panen jagasse müüki. Et see, et minule miski ei sobi, ei tähenda, et see ei võiks kellelegi teisele sobida. Ja mis ma neist siis enda sahtlites ikka alles hoian. Nii et selles suhtes, kui sa midagi siit tahad, siis mine vaata mu jagasse. Äkki ma panin selle müüki. Ja loodan, et see video oli see, mida sa ootasid ja et sa said siit infot. Ja jäta kindlasti alla kommentaaridesse, mis sa arvasid nendest toodetest, mis sinule kõige rohkem meeldis. Freckle pen kindlasti on ka miski, mida ma jään kasutama. Tuli lihtsalt praegu meelda. Ja jah, selleks korraks ongi kõik. Näeme järgmises videos. Tšau!